Taamaattoqarmat. Taanna eqqaamavara. Taava uanga nuukkatta Qeqertarsuatsiaani uanga ukiut taanna atualerpunga. Tassa arfininni ukioqarlutit? Arfineq-marlunni. Arfineq-marlunni. Taava 1900 qassit 40-usimassaaq? 49-usimassaaq. 49. Taava Illisserput suli naammassinngitsoq. Silataamik ilimmat iserterfigineqarlugu. Taanna ittorma qatanngutinnguaq ilagalugu taanna eqqaamasarpara soorlu napparsimalereersoq. Napparsimasoq taanna ittorma aleqaa. Taanna inisseeqqaarpaa ittorma siniffiliorlugu, suli illit silataa mileriarlugu, nuuffigeriarlugu, taava taanna qatanngutinnguani inissaa suliarivaa, siniffiliorlugu, tassa pisariaqartitaat allat. Taava uagut aatsaat kingulliulluta illit suliarerujoorpaa kisianni ajorparput. Immaqa eqqaamalluannginnakku immaqa natermi sinerrattarsimassuugut. Nuukkatta taamani. Kisianni tassa pissutsit allanngorput. Niuertarfeqarpoq Qeqertarsuatsiaat. Qanoq isiallakkut pisiniarsinnaavugut. Taamanikkut akunnaaniikkallaratta qallunnianik pisarpaat. Niuertarfeqannginnatta qallunniarteqartarpoq. Aamma nunakkut pisiniarteqartarpoq. Taava kisianni nuukkatta tassa illit nunaqarferujussuartut taaneqarsinnaasumik pivugut. Inippaalussuit, pissutsit allat, aalisakkerivilik, niuertarfilik, orsiivik, sissiikka, ila uagut akunnaaniikkallaratta tamakku nalisagut. Soorunami Qeqertarsuatsiaani pigaangatta takusarpagut kisianni tassa nunaqarfittut najulerparput. Akunnaaninngaanniit naleqqullugu allarujorujussuaq. Taavalu aamma eqqaamasama ilaat. Massakkut eqqartortagara uanga aamma. Ningiukkukka ittora, ningiora, uanga angajoqqaatut isigisakka. Qeqertarsuatsiaani nuukkatta. Uanga ungasorujussuusarama ningiunnut, tassami anaanatut ilillugu najorakku. Taava qaaqqusaallutik anisaleramik imaat. Sunaaffa immiarteriartorlutik. Uagut tamakkua pissutsit taamani nalisagut atilerpaat. Uanga eqqaamasaqannginnama akunnaani immiartuuttut isigisaqarnikuuninni. Kisianni tassa niukkut Qeqertarsuatsiaani nuukkamik. Aamma tamakkununnga immiartuuttunut akiliikkamik. Taanna uanga ippigisarnikuuara. Taava niukkut aalakuualaartut. Aatsaat takusalerlugit tamakku. Sunaaffa siunissatsinni tamakku iliminiinnai. Kisianni aatsaat ullorsiortoqaraangat. Qaaqqusaallutik. Aamma tikilluaqqusaarpasikkamik ningiukkugut nuuffimminni. Taamaattumik qaaqqusaasorujussuusaramik. Immaqa. Ittora kisianni tassa 1900 qassimi oqaatigisinnaanngisanni imaattoq. Aanaartoorami. Taava Qeqertarsuatsiaani nuukkatta ittoq imaattoq. Ujarassiortuninngaanniit ilaserineqartarami aasami nunap isua tikillugu angalaartoq ujarassiortut angallataat Ussinngikkit Tungujukkut taama taaneqartarput. Taakkununnga inittaalluni ilaserineqartarami angalaqatigineqarluni tamakku. Aasarsuaq peqarnani taava tikittarluni imaattoq. Aningaasaateqarluni uanga aningaasarujussuarmik ilaanni tunisarlunga anaanama aterimmanga asasorujussuugaminga. Ima. Taava aamma eqqaamavara ataasiaq tikitseq. 10-terfinni, 10-terfiit naluara, 10-terfiit ilaanersut. Kisianni puiguttat itisiikkattut kusanartorujussuit tikippai, 9-mut tunniuppai. Miseraasivit, naatsiiaasivit, naasunnguamik allallit, ima, kajukujuttut, ima. Ilumut uanga taamani taakkua ittut tikiimmagit, soorlu pisorsuunngeratta tamakku nerinermik atortorsuit, kusanartorsuit, ima. Ittut tikiimmagit tupinnartorujussuugami aamma. Taavalu ittorput, pikkorissorujussuartut uanga isigisarpara. Allatsitsisarami juullileraangat, iipilit, appelsiinat. Aamma ilannguttarami rødkålersuit ammalertut hvidkålillu. Tamakkua immaqa ujararsiortuniittarnerminni ilikkarsimasanik. Ilanngullugit piniartaramigit. Taava tassa tamakkuninnga imaat peqartarpugut imaat. Sikaavinnik toqqorteriffissaqannginnami ilaanni siniffeqaratta massakkut oqartarnera dobbeltimik. Uanga niulu ittulu uangalu. Illa. Pingasuulluta. Illa. Illermiinngitsoq. Ikani kujataatungaani uagut siniffeqaratta immikkoortumik. Taava avannaatungaaniipput Ajakki Nukalu. Aamma siniffiinnaqartut. Illiseqanngilaq taanna illit nuuffipput. Taavalu qinnguatungaani siniffiit quleriit. Ajakkit tassami angamma tamakku siniffigaat. Taava qaliani sinittarfinnguaq aamma ilanngullugu kingusinnerusukkut taanna sanannguatsiarpara. Taamaasilluta tamatta innarfissaqartarpugut. Taava ukua nuannerpallaaqimmat uterfigeqqikkumaarpagut. Takorluulaariarit ukiut 50 siumut isigigivit. Ukiut 50 siumut isigalutit kinguaatit arlaatigut oqarfigerusuttuugukkit. Qanoq siunnersissagaluarpigit, qanoq oqarfigerusussagaluarpigit? Tassa uanga kinguaani soorlu oqarusussaguma imatut kinguaani oqassuunga. Soorlu uanga inuunera, meeraagama aappariinnerup avataatigut inunngorlunga taamani akerartuineq aamma takkuttarami. Taava uanga imminut nikanarsarujussuarnikuusimagaluarpunga meeraaninni. Akerartuutaarartullu tamakkua pillugu. Kisianni inersimalerama aamma ningiummat oqarfiginikuugaanga. Sapinngisannik ajunngitsumik inuuniarsariniaruk inuuninni. Aamma inuiaqatigiinni ikiortaasinnaagavit. Taanna ningiummat oqaasia uannut sunniutilerujussuartut takusarpara. Taavalu nammineq piumassusera takkukkiartuaarpoq. Imatut meeraagama pineqarneq ajorpunga, pigutaallunga suleqqusaallunga. Kisianni uanga nammineq suna tamarmi takkuttutut imaattortarpara. Soorunami imertartarpugut imaat, imertaqqusaasarpugut. Allamik annertunerusumik suliassanik soorlu pineqarneq ajorpugut. Taava uanga oqarusuttarpunga soorlu asanninneq, asanninneq uanga misigisimaqaara inuuninni, peroriartorninni asaneqartorujussuuvunga uanga taakkuninnga imaat perorfinnik, ningiukkunnik, angakkunnik. Taakkuinnaanngitsut aamma ilaquttat qaninnerit tamarmik. Asanninnerujussuarmik tuniuaannarpaannga ataatamalu ilaqutaasoq. Taanna uannut pingaarutilerujussuartut massakkut eqqarsaatigisarpara. Taamaattumik taanna asanninneq ingerlateqqinneqartarniarli ilaqutariinni kinguaanut. Meerannguaq asaneqaruni, paasineqarluni, tigusisarput nuannersumik. Imaanngitsoq Sakkortoorsuarmik naalakkersorlugu uanga taanna akuerinngisaannarpara. Qanoq pisoqarpat, massakkut uanga utoqqanngorlunga meerannguakka kinnguaannguakka eqqarsaatigalugit, ilaanni sakkortuunik atugaqartarpugut kisianni nuanninngitsunik atugaqartinneqaraangat ajoqataanik, imaluunniit sakkortuumik ajorinninnikkunnik pinnikkusunik ajorpunga. Ilaanni eqqarsalertaraluarpunga, aa, una taamaatsissaanngilaq imaattoq. Kisianni asanninnera anaanatut ningiutut takutikkusuttuaannarpara. Taanna nukittunerpaajummat allanik oqaaserpassuarnik, kamannernik, naalakkersuinernik, taanna nukittunerpaajummat. Asanninnermik tuniorpakka taava uanga massakkut misigisimasarpunga kinguaamik tamarmik asasorujorujussuugaannga, imatut oqarfigineqarneq ajorpunga, soorlu nipimik angisuumik imaluunniit appisaluunneqarlunga. Kinguaanni taama pineqanngisaannarpunga. Tamarmik asasorujorujussuugaannga. Tassa uanga qujassutigisarpara aamma taanna ingerlaqqinnissaa kissaatiginerpaavoq.